Añárattún Bormar militari zendilla añárar ducmon, añárare zendilla tará zalaiyé, fúañti fúañti Mogeyó zalaiyé, bec kom kessú nogoré. The same. Rounor dóilla, kuañri kuañri, kintu funda ekkán. Mog, Borma, militari, government beggún uggúa. Rohingyare beggúne zalaiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror Rohingya bái boin? Acá gorí de onora ze ziyót asó, Allah onorare gom raikké. Alhamdulillah, mui gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu onorar bái Nur Kamal. Aijja 8 tarík Jun 2021. Onorar muúntu añí diyan hóbor loiyóre házir óiyi. Ekkán óilde good news, añára Rohingya ókkololla fúnile kúci lagibó. Ekzon Rohingya bái hísafe añáttun jiníccán dekíyore, news gán fori saiyóre, añáttu kúci laiggé, so kúcir hóbor gán onorare yó zanaibálla sair. Arek hotá óilde fúnile ekká gorí ocánti lagit fare, yián fore hoiyúm, foila cúruttún ziyán onorattún fúnile zani faille kúci lagibó, Rohingyar gom hóbor diyanolla. Toi news yián goto foru lotiyóre website ókkolor mazé leké, news website, Facebook or mazé lekaleki ór. Toi añárar bái ende beci beci share goijjé yián Facebook or mazé, kiyólla nizor ekkán koumor namot detolla. Toi jinis yián share goijjé ba dekílam de yiánore honikiyé Rohingya zubanor mazé honikiyé explain goijjé de no dekí. Rohingya zubanor mazé ekká kúci óiyore Rohingya ókkolor muúntu hoiyé de endilla no dekí, yiánolla bóli añí yián añára Rohingya zubanor mazé onorare kúci óibolla bóli onorare hoibálla sair. So, añí acá gorí de onora kúcir hóbor gán zani faillé. Ehón uggúa nase de deikkó ni, ete dóilla nasiba. Ze kúcir hóbor gán yián óilde, from Rohingya refugee to bodybuilding champion. Rohingya refugee ttún bodybuilding champion óiye. 25-year-old Nur Kabir used to live by surviving on ration in Cox's Bazar refugee camp. However, after migrating to Australia, he has dedicated himself to fitness and health, becoming a bodybuilding champion. Nur Kabir hoóde uggúa bái Rohingya refugee camp ottún bodybuilding champion óiye Australia zai baade. Australia zaiyóre uggúa bodybuilding champion boinné, uggúa Rohingya refugee bái, refugee ttún óiye de endilla uggúa fua, Nur Kabir namor uggúa fua. Cox's Bazar refugee camp or mazé tákito, eçe survive goittó, ration camp or mazé, eçe ration háiyore dhoóñr óiye, ration, bideci ration loi háito, bideci ration faito, endilla zagar mazé besara beci dukkór mehénnor sáte survive goijjé de héndilla uggúa Nur Kabir bái íba bodybuilding champion óiye Australia zai baade. Toi lamattún detail or sáte beci lamba leikké, híbar kahani be de Bangladecor refugee camp or mazé hodin duk goijjé, hodin mehénnot goijjé. E hottó hái ar e hottó no hái táikke de endilla uddún time asé íbar. Struggle goijjé de time ín eçe media ókkolore zanai de, mozin lamattún beci leikké, so eddur lamba no zai. Lamattún leikké de hoóde, he recently won the Brisbane bodybuilding competition, ICN Class 6, and is currently training to compete in its national counterpart in September, reported ABC News. Añárar ziba bái Nur Kabir buli hoó, iba Brisbane ICN Class 6 competition or mazé iba bodybuilding or mazé champion óiye Australia r mazé, aró ibaye training lor September or mazé national bodybuilding competition or mazé yó iba hissa loibolla buliyóre. Toi acá gorí de añárar bái Nur Kabiror acá Allaye fura goríbo, Rohingya koumor nam Australiar mazé ki goríbo? Australiar no, yián news mazé ehón lekaleki ó, fura duniyai zani faribó, Rohingyar bútore yó mehénnot goríya talented fuain asé, ziín oinno koumottún, oinno zatottún asé de endilla. Toi lamattún eçe leikké de eçe besarar beci Bangladecor refugee camp or mazé keéngorí zindigi goijjé, ki acá accíl, ki arzu accíl, hodin duk bedona dilor mazé, monor mazé loiyóre decóttun neillíl. Australia foóñsi baade íbaye beci mehénnot, beci struggle goijjé Australiar mazé yó. Oinno oinno ham goijjé, bout dhoilla, Australiar mazé struggle goijjé bái íbaye, last foijjonto zaiyóre íbaye nizor mehénnot gorí, kucíc goríyore bodybuilding champion óiye, Rohingyar bútottun first time Australiar maincóre deháiye. Toi eçe lekédde 16 bosóijja tákite Nur Kabir hoódde íba Australia gilgói. Bangladecor Rohingya refugee camp ot óilde uggúa añárar Rohingya bái. Aijja íbaye duniyar muúntun Rohingyaye yó cúzuk faile, freedom faile, kessú gorí dehá de duniyar yián nan Nur Kabir báiye deháiye. Mashallah, I'm really happy to see this news. kúb kúci óiyi news yián dekíyore, añárar uggwá Ruáingga bái mehénnot gorí Australiar mazé champion óiyoré házar házar cót cót fuaindór bútore body banaiyóre champion boniyóre deháiye, competition zitte. Aró bái báiye September or mazé national bodybuilding champion or mazé yó, competition or mazé gólibolla bái ibá training lor. Incállah acá gorí de añárar bái ibár acáre fura goríbo, ar Ruáinggar namoré aró muúmikká loi zaibó. Añára beggúne dua goríyum bái ibálla, Allah ibár acáre fura goríbolla. Yián accíl de ekkán añárar koumolla, zatilla cóñço mikkama kúci eriya. Kiyólla, añára de hámica ocántit táki de manúic, perecanit táki de manúic, honó mikká ekkán kúcir hóbor no fúni. Añárar uggwá Ruáingga bái, first time Ruáinggar bútottún body builder óiye de yián namor mazé añárattún really kúci ónsa. Yián duniyar muúntu ekkán nam goijjé. Ar ekká dai ziyán añáttu hoóbolla mone hoór yián ede ki buli hoilé, recently ekkán hotá fúnir WhatsApp or mazé, bái maincé añálloi share gorér, jiníssán hoddúr sóiyi no sóiyi añí hoi no fari, kintu dekíyore ekká gorí duk laiggé. Kiyólla añárar koum endilla obus óile keén óibo? Añárar manúic endilla obus óile keén óibo? Añárar maincé endilla golot hamor mazé kodom kiyólla uthár en hoiyóre jiníssán dekíte fúnte ocánti laiggé. Onorar muúntun hoóir, kintu sóiyi né no sóiyi, hoddúr sóiyi, hoddúr golot yián hoi no fari, maincé hoódde mozin óile yián furafuri golot rastar mazé kodom dódde dahá za añárar báiyainde. Recently ekkán photo WhatsApp or mazé duñredde onora dekíba, deikká tákibo. Añárar uggwá bái, onora screen or mazé dekór, gun hándot loiyóre photo maijjé. Toi í photo eén share gorí fúañti fúañti hoódde ki, toi ziyán fúnir añárar Ruáingga zatittún Arkanor mazé asé de Ruáinggar maar feçottún óiye de endilla Ruáingga fuain Arkan Army mazé join ódde, e loi miledde, héndilla ekkán hotá WhatsApp e duñredde fúnir, but hoddúr sóiyi, hoddúr golot hoi no fari. Zodi yián sóiyi yián hoódde óile añárar báiyain beci golot rastar mazé kodom dódde dahá zar. Mor báiyain, mor zati, mor koum Arkanot asó de ítara, Moge tuáñrare zalaiyé de, Moge añárare aziya hottó bosór lóti óre zalaiyé de, duk di duk di de, mari mari fiçi fiçi de, añára fora félai yián hoódde óile añára insán no. 2012-r hotá monot asé né? Ekká hom mazé keén goijjé musolmanore, Ruáinggare Moge. Yá baade 2016, 17 inor mazé yó Bormar militarir fúañti fúañti mili miliyóre Ruáingga koumore zalaiyé, tuáñrattú forai giyó niki? Hámica añárare tará fiçi aiccé, zalai aiccé, ocánti gorí aiccé. Yar agor añára in mammar feçor bútore táite ziín zalaiyé tará, boro boro Mokka Dhahari in hoó, ziínor mazé musolmanore haitté de nam diyé de Mokka Dhahari hoódde. Itihas in gañçi sailé in fúnile tuáñrattún Mogor loi miliyóre Mogor partir mazé join goitté keéngorí mone hoibó tuáñrattún jinis in? Añárattún Bormar militari zendilla añárar ducmon, añárare zendilla tará zalaiyé, fúañti fúañti Moge yó zalaiyé, bec kom kessú no goré. The same. Rounor dóilla, kuañri kuañri, kintu funda ekkán. Mog, Borma, militari, government, beggún uggúa. Ruáinggare beggúne zalaiyé. Tá aziya e báiyaindé, añárar e Ruáingga zati báiyaindé dui sentún, e loi mili, er partir mazé join goríyore, tarár bol baráran hoódde óile yián really añára kúb beci obuz zatir bútottún óiyum, yián hoóbolla mone hoór. Zodi sóiyi, ziyán ekkán voice record loiyóre, ekkán photo loiyóre, duñrer WhatsApp e, yián sóiyi yián hoódde óile, añár báiyain beci golot rastat zar. Aññí yián hoiyúm, murubbi ókkol, koumolla ham goródde ítara, koumore hotá fúnai faródde ítalla, ítara koumore abas doódde ítara, meherbani gorí jinis inottú añárar koumore, añárar báiyaindóre ruka foribó, añárar báiyain golot rastat zargói molla. Añárare use goríbo tará Moge, Mog ókkole. Acá gorídde, añára zedún Ruáingga bái boináin Arkanor decór bútore asó, Mog party loiyóre miler hoódde ítara jinis inottú fissá firi zaiba. Meherbani gorí tuáñra e golot ham in no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.